Doğru doğru. Evet. Ondan önce ne olmuş? 28 Nisan civarı. Daha doğrusu işte artı eksi düşünün. Nisan'ın sonunda da bir krizimiz olmuş. Çünkü Uranüs'ün üstüne gelmiş Güneş. Nisan'ın sonunda var mı hatırlayan? Krizimiz varmış. Uranüs krizi. Bu Uranüs Satürn'ü de kareliyordu, hatırladınız mı? Jüpiter Satürn kavuşumunu kareliyordu. O yüzden kriz diyorum. Hem 11. evde olduğu için hem de Jüpiter Satürn kavuşumunu karelediği için. Bir de kontrantisiyaydı hatırlarsanız. Nisan sonu. Var mı bilen? Nisan sonu tam kapanma. Ramazan içi. Ha, Ramazan vardı değil mi? Ya evet. Ben de mesela Montreal'ı unutmuştum. Evet. Hakikaten. Güneş çok güzel veriyor. Ama tabii diğer gezegenlere de bakabilirsiniz. Mesela Mars'ta Mart'ın sonunda öh, öh, Mars geçiş yapmış Mart'ın ortasına itibaren. İkizler yeni çantası size heyecanlarda göre Trabzon Rize'ye Başak'a İlişkizler Sen Karadeni'nde Başak'tan bir heyelan beklenebilir mi? Beklenir maalesef. Evet. Umarız başka şekilde çalışsın o sembol. Evet. Mart'ta maşallah var gökyüzünün. Ama tabii 20 Mart'ta başladık. O yüzden ona dikkat etmek lazım. Evet. Peki. Jüpiter Merkür'ü görmüş mü bizim? Çünkü Merkür 6 derece balıkta. Oraya gelmedi galiba değil mi? Şuraya bir ilk yapayım. Ha, oraya gelmeden bakın şey olmuş. Mart'ta İstanbul Sözleşmesi. Tamam. Jüpiter Merkür'ü görmeden gerilemeye başlamıştı. Bu Merkür'ün de üstüne gelecek tabii daha sonra. Evet, orada da Merkür'ü konuşmuştuk. Yabancılarla ilgiliydi. Ülkedeki yabancılar. Demek ki orada bir Jüpiter ne yapıyor? Geri gönderiyor değil mi? Jüpiter yurt dışı sonuçta evet. Ne zamana denk geliyor? Evet, Ocak 2022. Tabii daha öncesinde de olur. 2020, evet. Jüpiter'le ilgili askeri konular dedik. Amirallerin açıklaması daha vardı. Nisan. Doğru doğru. O Nisan'da mı olmuştu o? Hatırlamıyorum. Evet, gündem o kadar değişiyor ki unutuyor insan hakikaten. Evet, sürekli bir büyük olayımız var. Özellikle de Jüpiter kova kaynaklı ASC yücelimi olduğu için. Tamam. Şimdi dünyaya nasıl bakıyoruz? Tabii dünya için heliosentrik haritaları da kullanacağız. Ama ben Ingres'i de çok severim. Hani heliosentrikten ziyade en çok dünya için çıkardığım Ingres haritalardan tahminlerimi yaptım. Biliyorsunuz hani bayağı bir tahmin yapıyordum geçmişte. Vaktimin olduğu güzel günlerde onlar. Şimdi sadece ileri seviye sınıflarımla ya da sizin gibi uzmanlık sınıflarıyla tahmin yapabiliyorum. Vakit darlığı yüzünden. Oturup da çalışamıyorum. E, O yüzden İngiliz'i çok seviyorum. Şöyle çıkartacaksınız. Yine aynı yerden çıkartılıyor. Chart diyeceksiniz. Şurada 4. sıradaydı hatırlarsanız. Return Ingress'e bastım. Burada tek yapmam gereken yine Advanced Ingress'te olacak ama şöyle olacak. Şu zone kısmını 0 yapıyorsunuz. Latitude ve longitude'da de 0 yapıyorsunuz. Yani 0 derece enlem ve boylama göre çıkartıyoruz. Papua Yeni Gine'de bir yerlere denk geliyor. Çünkü hem zamanı sıfırladık, hem enlemi sıfırladık, hem de boylamı sıfırladık. Yani dünyanın zamansal ortalamasını alıyoruz gibi bir şey var. Bazı astrologlar Greenwich'ten de çıkartıyorlar. Ama Greenwich beni tatmin etmiyor deneyimsel açıdan. Hem de tam sıfır değil. Sadece tek bir boylam sıfır. Yani zaman sıfır ama enlem ve boylam duruyor. O yüzden de hoşuma gitmedi. Deneysel olarak da zaten hani yıllardır yaptığım tahminler. Burayı sıfırladıktan sonra Options'a basıyorum. Yine aynen Sun, 0, Aries, OK'ye basıyorum. Çıkartabildi mi? Çıkarttı. Anladınız mı? Enlemi ve boylamı sıfırlıyoruz.
Bu arada EET -2 almış. Önemli değil. Güneşi 0000 koşta görelim yeterli. Bazen o hatayı veriyor. Önemli değil. Harita doğru. Sadece saat yanlış. Hani dışarıda ilan ederseniz sosyal medyada falan sadece astroloji karşıtları saldırabilir ya da size gıcık olan bir astrolog varsa yazabilir. Ona dikkat edin sadece. Hani harita doğru, saat yanlış. Olabilir. Solar return'de de yaşıyoruz bunu. Ama harita doğru. Yani kafanız karışmasın. Şimdi zaman insanın kafasını karıştırabilir. Evet. Burada da dünyanın geneli hakkında yorum yapabilirsiniz. Ek olarak coğrafi olarak da bu haritaya bakabilirsiniz. Tamam. Evleri yorumlayabiliyorsunuz aynı şekilde. Covid gündemi var zaten. Hani Ay ikizler, Mars ikizler. Değil mi? Halkı ilgilendiren solunum problemleri şu bu. İkinci evde değil bu arada. Birinci evden. Yani 5 derece kuralına göre ikinci eve geçmemiş. Dolayısıyla halkın gündemi, iletişim, trafik, bık bık, değil mi? Fiziki olarak yolda olmak, ülkelerin genel olarak şeyindeymiş. Bu arada tabii ki hani ikizler yengeç antisiyası yüzünden ufak toprak kımıldamaları, minik seller, depremsellik ama küçük küçük. Çünkü ikizlerin doğası küçüktür. Hani Merkür yönettiği için en küçük. Aynı zamanda da Jüpiter Satürn'le üçgen bunlar. Durdurulamaz. İşte karantinayı anlatıyor zaten biliyorsunuz. İnsan tabii Jüpiter kova olduğu için ek olarak bir de tabii hani ayaklanmalar sadece Türkiye'ye mahsus değilmiş. Başka ülkelerde de görülebilecekmiş. Değil mi Jüpiter? Çünkü özgürlük demek. Kova burcuda kitleler, belli sosyal sınıfların olaylarını buradan göreceğiz. Dünya üzerine bakıldığında da hani genel olarak mesela doğa olaylarını şu ikinci evden görürsünüz. 11. evden görürsünüz. Aklınızda olsun. 11. ev hani dünyadaki büyük doğa olaylarını verecek size. Bakın bir volkan patlaması olacakmış mesela. Görüyor musunuz? Biliyorsunuz Koç burcu Mars, hani Koç burcu Şiron'da Koç'ta volkan patlaması ile ilgiliymiş. Bir yerde bir volkan patlayacakmış, aktifleşecekmiş. Henüz olmadıysa tabii. Haberim yok. Onu görüyorsunuz. Suyun altında olabilir. Hani Venüs balık orada olduğu için söylüyorum. Şimdi bir konsantrası ya onlar. Hani olması sorun çıkartıyor. Şimdi bir yarığa suyun girmesi ya da magmayla suyun birbirine değmesini görüyorsunuz burada. Normalde olmayacak bir şey. Olduğu zaman büyük bir enerji açığa çıkaracakmış. Volkanları Mars sembolize ediyor. Koç burcunu yönetiyor. Yangınlar gibi evet. Dünya genelinde yangınlar maalesef. Bir de niye özellikle de volkan ve hani dördüncü evin de yöneticisi Güneş farkındaysanız. Denizde bir doğalgaz hattı. Evet. Doğru. Evet. Ben de hatırladım. Tolga göstermişti bana. Unuttum sonra da evet. O da yeraltı patlaması sonuçta. Onu da gösteriyor olabilir. Dördüncü evini yönetiyor çünkü Güneş. Evet. Kanada'da oldu. Şimdi normalde depremleri tabii nasıl görebilirsiniz? Hani normalde deprem tahmini çok yapıyoruz. Ama şöyle bir şey var. Ülke haritalarına bakmanız lazım. Bu haritalardan da görebilirsiniz. Bakın bir deprem haber vermiş mesela. 4 yönesi Güneş 11. evde doğal felaketlerle ilgili 11'de ve Koç burcunda. Yani bu çok bariz bir deprem, volkan patlaması. Aynı zamanda tabii ki doğalgaz hattının patlamasını da gösteriyor. Suda oluyor sonuçta değil mi? Yani çok genel, evet. Ama ülkeleri özel spesifikleştirebilirsiniz. Bunu da ülke haritalarıyla yapabilirsiniz. Güneş tutulmaları çok etkindir. Mesela en son işte Endonezya depremi olmuştu. Satürn'ü Başak Burcu'ndadır Endonezya'nın 4. evidir. Yani parçalı toprakların birleşmiş halini gösterir. Ve 11. evde Antisya'dır. Hani o parçalanmış topraklar doğal felaket neden olan depremsellik var. Orada tutulma olduğunda da olmuştu mesela. Yani bayağı da büyüktü. Büyük bir tsunami'ye de yol açmıştı. Ay da oradaydı çünkü. Tutulma e, olduğu zaman. 11. evde Ay Koç'ta çünkü hani Başak Satürn'ü Ay Koç'la Antisya'ydı. Ve biz depremi öngörmüştük bu arada bir ders sırasında ve o depremde de Seda Kundak benim öğrencim aynı zamanda deprem bilimci. Hani kriz
Avrupa krizinin de başkanı, o da vardı o derste. Hep birlikte öngörü yapmıştık. Hakikaten de dediğimiz tarihte olmuştu. Ama spesifikleştiriyorsunuz. Biz oraya nasıl yola çıkmıştık? Mesela tutulma olacak. Tutulma bir ülkeyi etkiliyor mu diye bakmıştık. Bir bakmıştık Endonezya etkileniyor. Endonezya'da deprem ülkesi. Hani potansiyel var ki olacak değil mi? Şimdi Konya'da olmaz mesela istediği kadar şey yapsın, potansiyel olsun. Dolayısıyla bu şekilde öngörebilirsiniz. Tutulmalar size yol gösterir. Aynı zamanda da bu ingres yol gösterir. Buna da ekstra coğrafi bakabiliyorsunuz. Evet. 5 dakika uzatmak istiyorum. Evet. Zaten mola da veriyoruz. Evet, depremde boğa etkisi artar. Yani sabit burçlar genel olarak depremden sorumlu tutulurlar ki yani 99 depremini de biliyorsunuz hem tutulma vardı hem de sabit burçlarda büyük sabit kare vardı. Boğa burcu ay yüceldiği için yeraltıyla çok ilgili zaten. Yengeç burcu, boğa burcu depremlerin evrensel sembolü. Yani teraziyi de görüyoruz. Hani iki şeyin yarılması, birleşmesi, ayrılması ya da birbirine sürtünmesi olduğu için de. Yani bir sürü etmen var. Venüs'ü çok görürüz ama fizik güç demek çünkü. Mesela dünyanın en büyük depreminde harita lordu Venüs. 8. evde boğada, 4. evdeki Jüpiter'le üçgen örneğin. Hani bir sürü faktör devreye giriyor ama deprem kovalamak istiyorsanız önce ana ingresten yola çıkın. Sonra ülke haritalarına bakın. Ülke haritaları yoksa sizde göndereyim ben. Hatta göndereyim. Onu nasıl yapacağız? Yükleyeyim. Hani maille göndermeyeyim çok zor oluyor. Yapayım. Hem evlerin PDF'sini istemiştiniz. Web siteme yükleyeyim. Size şifreli sayfa vereyim. Şifreyi de WhatsApp grubundan atacağım size. Oradan yapabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Yani bir ülke haritasında 3 aşağı 5 yukarı zaten nasıl yorumlanacak, nasıl edecek falan onu da bakacağız. Ama bu İngiliz haritasından yola çıkın. Tamam. Denize düşmüş. Okay. Kaçtan Jüpiter geçiyordu.